Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Jago Design. Hari ini saya lagi restorasi untuk mesin DTG yang baru saja kemarin datang. Karena ini kondisinya second, tapi semuanya kondisinya masih oke, dan part-partnya pun sebagian besar yang utama itu baru. Ini hanya saya poles saja. Saya permax untuk bagian body seperti ini, belum selesai. Dan ini saya bongkar, dibersihkan semuanya. Kemudian ini tutup samping, depan, dan tatakannya. Ini saya buatkan video khususnya. Jadi ini hanya preview saja. Nanti kalau sudah jadi videonya akan saya upload. Tunggu saja, pantengin terus di channel Jago Design. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.